Mmawa wabwino wa lero Lolemba, ndipo ndi nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC. Muli ndine Mercy Zamawa. Poyamba, nayi mitu ya nkhanizi. Wachiwiri wina kwa mtsogoleri wa dziko lino a Enoch Chihana wapereka thandizo la zinthu zosiyanasiyana, kuphatikizapo makina a x-ray, pa chipatala cha Rumphi. Zokonzekera zonse za chisankho chachibwereza chomwe chichitike pa 17 March mdziko muno zili mchimake, ndipo timu ya Senegal ndi akatswiri a mpikisano wa AFCON wa 2025. Tsopano nkhanizi mwa tsatanetsatane. Wachiwiri wina kwa mtsogoleri wa dziko lino a Enoch Chihana apereka thandizo la zinthu zosiyanasiyana, kuphatikizapo zipangizo zina zomwe zathandizira kuti makina a x-ray ayambe kugwira ntchito pa chipatala cha Rumphi. A Paul Mtambazale Nyirenda ndomwe anayimirira wachiwiri wina kwa mtsogoleriyu popereka thandizoli, lomwe ati izi zatsatira pempho lochokera kwa mafumu a m'bomalo. Musase Cheyo wafika ndi ripoti. Pa chipatala chithu ichi cha Rumphi ichi, vipangizo vyonse vili pene papa, kweni ku x-ray kula kukusowa vinthu. Pa msonkhano wa posachedwapa womwe wachiwiri wina kwa mtsogoleri wa dziko lino a Enoch Chihana anachititsa pothokoza anthu aku Rumphi kamba kosankha Blue Alliance yotsogozedwa ndi President Professor Arthur Peter Mutharika, mfumu yayikulu Chikulamayembe inapempha kuti nthambi yomwe ili ndi chipangizo cha x-ray pa chipatala cha boma iyambe kugwira ntchito. Chipatala cha Rumphi chinapeza makina a x-ray, koma chinali chisanayambe kugwiritsa ntchito kamba kosowa zinthu zina monga mipando yoyenera. Patangotha mwezi umodzi wachiwiri wina kwa mtsogoleri wa dziko lino a Enoch Chihana atalonjeza kuti achitapo kanthu, a Paul Ntambazale Nyirenda akuti lonjezoli lakwaniritsidwa. Chinthu chimodzi chimene chinapemphedwa ndi nkhani ya kuti ku x-ray department ku chipatala cha Rumphi sichimagwira ntchito because kunali zinthu zina zimene kunalibe. Second Vice President anapanga promise kuti zinthu zimenezo iwowo agula kuchoka mthumba mwawo. Msayiwale kuti a Second Vice President anasankhidwanso ngati Member of Parliament for Rumphi Central Constituency. Chinali chofunikira kwambiri chifukwa chakuti department ya x-ray, anthu amachoka ku Rumphi kupita kukapanga x-ray ku Ekwendeni. Mkulu wa zaumoyo ku khonsolo ya Rumphi, Dr Arnold Jumbe, wati tsopano nthambiyi iyamba kugwira ntchito. Mashiniwa anabwera ndi zinthu zosakwanira, tinene kuti monga ngati mipando, chifukwa munthu kuti apange ajambule ayenera kukhala pa mpando, apange ajambule bwinobwino. Munthu kuti afuna tipange ultrasound kapena tiunikire mmimba mwa munthu kuti muli bwanji, patient ayenera kugona pena pake pakatebulo kuti agonepo, timujambule pamenepo. Komanso mapatient akamakhala ngati ku x-ray kapena ku radiology, ayenera akhale pa mpando pena pake, azidikirira anzawo amene ali mkati kuti atani, akhale mna akudikirira pamene paja. Mipando imene yonse kunalibeko. Aya, so kulandira zinthu zimene talandira lero, zakhala ngati kuti kuli machina anyowani, room yakonzedwa bwinobwino, koma zimene zimasowekeranso zabwera, tanthauza kuti zonse tsopano panopo zikhala zikuyenda bwino. Thandizoli ndi la ndalama zokwana 7 miliyoni kwacha. Musase Cheyo, MBC. Bungwe la Beautify Malawi Trust, BEAM, lapempha anthu omwe anakhudzidwa ndi ngozi ya madzi osefukira m'boma la Nkhotakota kuti asabwererenso ku malo a ngoziwo pofuna kutetezeka. Mkulu woyendetsa ntchito za bungweli a Dingiswayo Jere ndi omwe anena izi pa msasa wa Kabidza mdera la mfumu yayikulu Kanyenda m'bomalo, pomwe amapereka thandizo la chakudya kwa anthu omwe anavutika m'malo. Iwo amapereka thandizoli m'malo mwa mayi wa dziko lino, Madam Professor Gertrude Mutharika. Tili ndi zambiri mu lipoti ili. Ambiri mwa anthu omwe akukhala pa msasa wa Kabiza ndi anthu omwe amakhala pa chilumba chotchedwa Kakuyu, komwe mtsinje wa Dwangwa unakathira mu nyanja ya Malawi. Derali akuti kumachitika ngozi ya madzi osefukira chaka ndi chaka, zomwe zimakokolola nyumba komanso mbewu zawo. Pokhudzidwa ndi mavuto omwe anthuwa akukumana nawo kamba ka ngoziyi, mayi wa dziko lino Madam Professor Gertrude Mutharika, kudzera ku bungwe lake la BEAM, wapereka thandizo la chakudya monga ufa, soya pieces ndi mchere kwa anthuwa, za ndalama zoposera 33 miliyoni kwacha. Popereka thandizoli, mkulu woyendetsa ntchito za bungwe la BEAM, a Dingiswayo Jere, apempha anthuwa kuti asabwererenso kukakhala kumalo angoziwa kuti ateteze miyoyo yawo ndi mabanja awo. Zaka ndi zaka kuno kuNkhotakota, nthawi yambiri kukabwera vuto la madzi osefukira, anzathu okhuzidwa kwambiri amakhala amene amakapanga ulimi wawo pakakuyu. Ndeno linali pempho komanso kuwadandaulira anzathu amene pakali pano patinene kuti apulumuka ku ngozi ya imfa kuti chonde musabwererenso ku malo amene malo amenewo ndi malo angozi komanso malo a imfa. Pano pabwezi tikunena zina ngati kuli kuthekera mwina tizingopita kukalimako nthawi yolima, koma tikukhala ku mtunda. Bwanamkubwa wa boma la Nkhotakota, a Ben Tono, wayamikira bungwe la BEAM komanso mabungwe ena omwe akupereka thandizo pofuna kuchepetsa mavuto omwe anthuwo akukumana nawo. Mmene mumu tikukumana ndi mavuto chifukwa chonena kuti anthu akukhala pa kampu, pamafunika malo abwino ogona, zogonera, komanso zachipatala, achipatala amafunikanso azibwera, komanso zakudya ndi zimene zikukhala ngati zikuvuta kwambiri. Koma ndithokoze kwambiri bungwe la DoDMA komanso ma partners osiyanasiyana, ngati kwathu kuno kuli ana Illovo, kuliso ana Ethanol, komanso lerolo ndithokoze kwambiri Professor Gertrude Mutharika, amene ali mayi wafuko amene amatsogolera bungwe la Beautify Malawi, amene siku la lero abwere ndi katundu wambiri, ufa komanso masoya pieces ndi mchere, kuti tithandizeko pa kampu pano. Mmodzi mwa anthu omwe alandira thandizoli, a Judith Mlenga, apempha boma kuti lithandize anthuwo ndi mpamba woyambira bizinezi kuti adzitha kuthandizika pa moyo wawo wa tsiku ndi tsiku. Nzovutira chithandizo cha wana pano patizichipeza bwanji? Ndekuti mujamu timapemphera, amapemphera akansala wathu kuti akanatithandiza boma kapena amabungwe kuti tizikapanga ka bizinesi pambali, tiona kope, sopo wa mwana ku sukulu. Komanso panopa nyengo idakali, titati tapita pambali tikapeza ena anzathu oti akhoza kutithandiza kamalo kochepa nkuzala khobwe kapena chinangwa fa mvula idakali. Ngakhale mbewu zathu zapita, inde zapitadi, taluza mipunga yambirimbiri yoti tikanapeza ndalama, komano nyengo ya mvula idakali kuti tikhazikike pano mu nyengo yayitali palibe chopindula. Pakadali pano boma la Nkhotakota latsala ndi misasa inayi komwe anthu omwe anakhudzidwa ndi ngozi ya madzi osefukira akusungidwa. Misasa ina pafupifupi 10 ayitseka pomwe anthu omwe amakhala m'misasayi apeza malo ena okhala. Doreen Sonani, MBC, Nkhotakota. Bungwe la Malawi Electoral Commission lati zokonzekera zonse za chisankho chachibwereza chomwe chichitike pa 17 March zili mchimake. Mmodzi mwa akuluakulu ku bungweli, a Emmanuel Fabiano, anena izi pokhazikitsa ntchito ya chisankho chachibwereza ku wadi ya Chilobwe m'boma la Lilongwe. A Fabiano alimbikitsanso anthu omwe atenge nawo gawo pa chisankhochi kuti akalembetse mkaundula wa voti kuyambira Loweruka pa 31 January 2026. Iwo akufotokoza zambiri. Anthu ali ndi ufulu kuyamba kupanga kampeni, komanso tikudziwa kuna kuti pali anthu ena amene mbuyo musanalembese kuti avote chaka chatha, amene wanso ali mwayi woti akhoza kuzalembesa. Masiku ake tapereka kuti kuyambira tsiku lakuti zafika tsiku lakuti, masiku 7, anthu azakhala ndi mwayi wolembesa amene sanalembesepo mbuyomo. Komanso pali nkhani yonena kuti amene afuna kuyima ali ndi mwayi wobwera wopita kukalembesa kuzera kulipira ndalama, kutenga mapepala kuti azayime nawo, chifukwa chonena kuti chisankho chimenechi cha munthu wina aliyense amene afuna kuyima independent kapena kuyimira zipani. Izi zimene tafotokozera. Pali zina zimene tafotokoza zimene zikukhuza anthu amene akuzakhuzidwe ndi ntchito imeneyiyo kuti nawonso adziwe, ndipo madeti tapereka kuti mmene tateromu tizibwera ndithu kuzafotokoza zinthu zina ndi zina, koma nkhani yayikulu ndiyo adziwisa anthu kuti kukhala chisankho ndipo amene afuna kutengapo mbali atengepo mbali. Bungwe lolimbana ndi katangale komanso ziphuphu mdziko muno la ACB likusunga mchitokosi akuluakulu ena aku Green Belt Authority komanso akuluakulu ena a kampani zina mdziko muno powaganizira kuti akukhuzidwa ndi zachinyengo zomwe zinachitika kuti apeze ntchito za malonda ku bungweli posachedwapa. Anthuwa nkuphatikizapo mkulu wa zachuma ku bungweli Mayi Linda Phiri, mkulu woona za ndondomeko zogulira komanso kugulitsa katundu osiyanasiyana ku Green Belt Initiative a Masautso Kamowa komanso a Snowden Kautsi omwe ndi mkulu wa ntchito zachitukuko zomangamanga za bungweli. Ogwirizira udindo wa mkulu wa bungwe la ACB a Gabriel Chembezi atsimikiza izi kudzera mu chikalata chomwe atulutsa. Bungwe la ACB lamanganso a Kenneth Khonje aku Eastern Construction Limited, a Victor Chabwera aku PLMB Engineering Investment komanso a Ethron Mwenitete aku EMD Consulting Engineers. Khonsolo ya mboma la Rumphi yayamikira bungwe la Matunkha Development Trust pokhazikitsa ntchito yogawa chimanga kwa maanja 251 omwe akusowa chakudya m'maboma a Rumphi ndi Mzimba. Mmodzi mwa akuluakulu aku ofesi yoona za ngozi zogwa mwadzidzidzi m'boma la Rumphi a Kondwani Nyirenda ati ntchitoyi ndi gawo limodzi lothandiza boma pa ntchito yothandiza anthu omwe akusowa chakudya. Rodolfico Nyirenda ali ndi zambiri mu lipotili. Poyankhula ku Rumphi pamwambo okhazikitsa ntchito yogawa chimanga kwa mawanja 251 a m'maboma a Rumphi ndi Mzimba, Kondwani Nyirenda anati boma likuyembekezera kuthandiza mawanja oposa 2500 ndi chimanga mu boma la Rumphi, koma ntchitoyi ichedwerapo. Iwo anayamikira bungwe la Matunkha Development Trust chifukwa cha thandizoli. Anyirenda apemphanso mabungwe ena m'boma la Rumphi kuti atengere chitsanzo cha zomwe bungwe la Matunkha lachita pothandiza mawanja omwe akusowa chakudya. Aboma amayesesabe kupereka chithandizo pa nthawi imene ya njala, koma sikuti amafikira kwa onse. Timaperewerabe pena pena ndithu. Ndi ndimene anzathu achitira kwa ifeyo ndikuti chisangalalo, chifukwa ndikuti aperekako, aonjezerako pomwe boma linaperewera. Mmodzi mwa akuluakulu a bungwe la Matunkha a Goodson Chavura wati bungweli layamba kugawa chimanga poona momwe mawanja akuvutikira pa nkhani ya chakudya. Ona kuti pali mabanja ena amene ndiovutikitsitsa ku nkhani ya kapezedwe ka chakudya malingana ndi njala imene yatigwira. Ndiye poona zimenezi ife tinakhala pansi ku ofesi kwathu kuno, ndiye tinaganiza zonena kuti anthuwa titha kuwathandiza ndi chimanga chimene tili nacho, koma titafikisa uthenga umenewu ku ma sponsors athu, anthu amene akutithandizira, anzathu ku Netherlands, ndiye iwowo anatiuza kuti ali willing, kuti ali ndi chikhumbokhumbo kuti atha kutithandiza pa nkhani imene. Mmodzi mwa anthu omwe alandira nawo thandizoli a Chris Gondwe am'mudzi mwa Luka, mfumu yaikulu Chikulu Mayembe mbomali, ati chimangachi chiwathandiza ku banja lawo chifukwa amasowa mtengo ogwira. Kukhalira kunisuka chomene so vamatunkha akanire vanandi kufika kuno inini wokondwa ndipo nkuunga ushuta ngwa msungu chifukwa pala kusuzika chuta ukupulika ine wali kunipulika wali kunizora. Pakadali pano bungwe la Matunkha Development Trust lalimbikitsa anthu kuti adzikhala ndi mtima wogawana ndi anzawo omwe akusowa. Thandizo logulira chimangachi lachokera kwa anthu akufuna kwabwino a mdziko la Netherlands. Rudoviko Nyirenda, MBC, Rumphi. Mukuonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC ndipo mmawa muli ndine Mary Zamawa. Tionenso mitu yake. Wachiwiri wina kwa mtsogoleri wa dziko lino a Enoch Chihana wapereka thandizo la zinthu zosiyanasiyana kuphatikizapo makina a x-ray pa chipatala cha Rumphi. Zokonzekera zonse za chisankho chachibwereza chomwe chichitike pa 17 March mdziko muno zili mchimake, ndipo timu ya Senegal ndi akatswiri a mpikisano wa AFCON wa 2025. Takulandirani mu gawo lachiwiri la nkhani zathu. Pofuna kubwezeretsa chilengedwe mphiri ya Michiru m'boma la Blantyre, anthu omwe amakhala mozungulira phirili m'mudzi mwa Chintumbira kuchileka akangalika pa ntchito yodzala mitengo. Kudzera mu ntchitoyi, anthuwa adzala kale mitengo yokwana 15,000 ndipo chaka chino akuyembekezeka kudzala mitengo yokwana 30,000. Simeon Boyce wafika ndi ripoti. Mchaka cha 2024, phiri la Michiru linali pa chiopsezo chokhala mpala pomwe anthu oposa 1000 anabwera mu nkhalango ya mphiriri kudzagwetsa mitengo yochuluka yomwe amakagulitsa, ndipo ena amawotcha makala. Anthu achiwembuwa amamenya ndi kuvulaza anthu ogwira ntchito yoteteza nkhalango, ndipo zinatengera asilikali ankhondo a dziko lino a MDF kuti awathamangitse. Koma momwe zimachitika izi nkuti mbali yayikulu ya nkhalangoyi itawonongedwa kale. Dera linakhudzika kwambiri chifukwa taona nthaka ikukokoloka moyipa kwambiri, komanso taona mvula ikubwera monkhondo kwambiri chifukwa chakuononga kwa phiri la Michiru. Muchanafotoza za mitengo yosiyanasiyana. Pofuna kubwezeretsa chilengedwe mphiriri, wachinyamata wa zaka 30 yemwe ndi wa m'mudzi mwa Chintumbira omwe uli mphepete mwa phiriri, Pirirani Wenzulo, anakhazikitsa ntchito yodzala mitengo ya zaka 10. Wenzulo, yemwenso ndi katswiri woona zosamalira za chilengedwe, akugwiritsa ntchito ndalama zake pogula mitengo ya mtundu wa pine komanso ina ya zipatso yomwe amadzala mothandizidwa ndi anthu a m'mudzimu, kuphatikiza ana. Chinthu chinchosowa chimene chikubwera apachi, chifukwa kuyerekeza nthawi imene tinali malo ano, mozungulira dera lino ndali ndi nkhalango imene inali ndi nyama za mtchire pafupipafupi, koma itapita chilengedwe papezeka kuti zonse zimene zinali zofunikira zinasowasowa. Nthawi ino tifuna zitabwerera pamalo ake, zinthu zimene zinatisowa nthawi imene zibwerere pamalo pake, bowa ndi tizomera tina tilitonse, ziweto zachilengedwe za mtchire zibwerere pamalo ake. Kuchokera pamene tinayamba kufika tsiku la lero lino, pakali pano pande kuti tadzala mitengo yosachepera 15,000. Takhala timaonjezera chaka nchaka, kumakula ngati gulu, pakutinso nambala ya anthu yakhale ikwererakwerera. Anthu amidzi yozungulira akhala kuti joyina kumatithandizira, zimene zili zosangalatsa kwambiri malingana kuti chinthuchi nchagulu. Ndipo chaka chinochi, malingana ndi nambala amene achulukira, ndimene tinaganiza kuti nambala iyi tikweze kwambiri, moti tikuyembekezera kuti tikamamaliza tikhale mitengo yosachepera 30,000 itadzala. Uwu ndi mkumano wapachaka osonyeza kuyamba kwa nyengo yodzala mitengo ya chaka chino. Pamwambowu, anthu a m'mudzi mwa Chintumbira motsogozedwa ndi Wenzulo akudyera limodzi nkhomaliro uku akuwunikirana za momwe nyengoyi iyendere. Pamwambowu palinso mafumu ozungulira derali. Ndikukondwera kwambiri chifukwa chokhala ndi masomphenya ofuna kuti tibwezetse chilengedwe nkhalango yonseyi mwana wa Michiru. Ndione othokoza kwambiri komanso ndine osangalala chifukwa kuti chilengedwe kufunikira kwake gogo Charo amatiphunzitsa ndipo amatizindikiritsa, komanso boma limatidziwitsa kuti chilengedwe nchofunikira. Chili ndi kufunikira chilengedwe, kusangochiyang'anira kuti chilengedwe chikungofunikira pankhuni pokha, ayi, koma chilengedwe kwambiri chimathandizira ifeyo kuti mpweya wathu umene timapuma, timapuma mpweya wabwino ife chilengedwe. Polankhula pomwe amakhazikitsa ntchito yodzala mitengo ya chaka chino mdziko muno m'boma la Phalombe, wachiwiri wina kwa President wa dziko lino a Enoch Chihana analimbikitsa nzika za dziko lino kuti zitenge gawo pobwezeretsa chilengedwe mdziko muno podzala mitengo yochuluka. Kuchokera m'boma la Blantyre, ndine Simeon Boyce. Kupezeka kwa zipangizo za magetsi zosalimba pa msika komanso kupezeka kwa okonza magetsi omwe ndi osavomerezeka ati kukusokoneza ukadaulo wa ntchitoyi. Izi zadziwika pa maphunziro omwe bungwe la TEVETA linakonzera aphunzitsi 30 ochokera msukulu za luso lamanja mchigawo chakumwera. James Kachepa ali ndi nkhani yonse. Ngati mbali imodzi yowonjezera ukatswiri komanso ukadaulo mu ntchito za magetsi, bungwe la TEVETA linayitanitsa akatswiri monga aku ESCOM, azamalamulo komanso ku bungwe loyeza za milingo la Malawi Bureau of Standards kutenga mbali yophunzitsa pamwambo wa maphunziro apaderawa. M'mawu ake, mkulu owona za chitetezo mu ntchito za magetsi ku unduna wa za ntchito a Goodluck Kayange anati akuona kuti ophunzirawa abweretsa kusintha. Maphunziro amenewa ndiofunika kwambiri. Monga ife ku unduna wa za ntchito ndife wosangalala kwambiri chifukwa ndi zomwe timapanga advocate as ku unduna. Anthu ayenera kulandira matraining nkhani ngati za safety and health, chitetezo pamalo a ntchito, ndi mwina ma standards, komanso even malamulo amene kuti amati bwanji. So anaona chofunikira kuti akhale ndi training ngati imeneyi kuti akhale empowered ndithu, adziwe zonsezi. Ndipo nawo a Concepta Bamusi, omwe ndi mkulu wa bungwe la TEVETA chigawo chakumwera, anati iwo pano ali pakalikiliki kuthana ndi mavuto omwe akukhuza luso la ntchito zamanja, ndipo posachedwapa akhalanso akuyitanisa aphunzitsi mu luso la kusoka zovala. Buku lathu la 2063 limene linalemberedwa wina aliyense, ma sectors osiyanasiyana anapasidwa udindo wokuti apange kuti pamene tidzafika 2063 zinthu zambiri zikhala zasintha. So tikaziyang'ana maudindo amene anapasidwa, anzathu aku health, anzathu aku mining, maudindo onsewo akufunika munthu wogwira ntchito kuti zonsezo ziteke, akufunika zida zogwiritsa ntchito kuti zonsezo ziteke. So tikayang'ana munthu wopanga kuti amisiriwo okuti apite akagwire ntchitowo, amene ali ndi udindo wopanga train mamisiriwo ndi TVET sector. Amene ali ndi udindo wokupanga kuti zinthu zikonzedwe, ma tools kuti apangidwe, ali ndi udindo umenewo ndi TVET sector. So tikayang'ana TVET sector ili ndi udindo waukulu wokuti pamene tizafike 2063 tikhale tikulodza kuti apapa ku mining tapanga zakuti chifukwa tinatumiza anthu aluso, anapita kumenekoko kukapanga ABCD. Mmodzi mwa omwe anatenga mbali pa maphunzirowa ndi Jafet Chauluka, yemwe amaphunzitsa pa Combon Technical College, ndipo akuti sakaphunzitsanso chimodzimodzi monga mwakale. Taphunzira malamulo a energy, taphunzira malamulo a zamagesi, komanso taphunzira za ma standard amene timayenera tizisatira pogwira ntchito, especially ma graduates athu akapita. Maphunziro omwe anatenga sabata yathunthu anachitikira pa sukulu ya luso la ntchito zamanja ya Soche mu mzinda wa Blantyre. James Kachepa, MBC. Mu nkhani zamasewero, timu ya Senegal yakhala akatswiri pa mpira wa miyendo wa mu Africa itagonjetsa Morocco ndi chigoli 1-2. Pape Gueye ndi yemwe anagoletsa chigoli, atenga chikhochi kamodzi mchaka cha 1976. Ndipo mu nkhani za m'maiko ena, maiko a mu mgwirizano wa European Union adzudzula dziko la United States kamba koyika mfundo zokhwima pa ntchito za malonda ku maikowa. Izi zadza pomwe maikowa akutsutsana ndi ganizo la dziko la United States lofuna kugula chilumba cha Greenland chomwe chili pansi pa ulamuliro wa dziko la Denmark. Dawson Magombo wafika ndi zambiri mu lipoti ili. Ndi zovuta kumvetsa kuti malo amene anthu ambiri sangathe kukhalako kamba ka nyengo yake yozizira tsopano ndi malo amene angapangitse maiko pa dziko lapansi kulolera kuthetsa ubale wawo womwe wakhala wolimba kwa zaka zambiri. Chilumba cha Greenland ndi malo amene dziko la America lanenetsa kuti likuwafuna, zomwe zabweretsa mpungwepungwe m'maiko a mu European Union. Malinga ndi wailesi ya BBC, mtsogoleri wa dziko la America Donald Trump ayika msonkho wa 10% pa katundu yemwe maikowa amatumiza mdziko la America kamba kuti akutsutsana ndi ganizo la a Trump lofuna kugula Greenland. A Trump aneneratu kuti agwiritsa ntchito njira ina iliyonse kuphatikizapo mphamvu mpakana atenge umwini wa Greenland. Izi zabweretsa chikayiko makamaka m'maiko omwe ali pa ubwenzi ndi dziko la America. Posachedwapa anthu mdziko la Denmark achita zionetsero zosonyeza kusagwirizana ndi ganizo la a Trump pofuna kutenga chilumba cha Greenland. A Trump ati akufuna Greenland kamba kuti derali ndi lofunika pa chitetezo cha dziko la United States. Koma akatswiri oona za zinthu zachilengedwe ndi ena ati a Trump akufuna derali kamba koti derali lili ndi zambiri monga miyala ya mtengo wapatali ndi zina. Kafukufuku yemwe wachitika posachedwapa wasonyeza kuti anthu ambiri mdziko la America sakugwirizana ndi ganizo la a Trump lotenga umwini wa Greenland, ponena kuti izi zipereka chitsanzo choyipa ku maiko amphamvu pa dziko lapansi kuti akhoza kutenga umwini wa malo aliwonse omwe akuwafuna popanda chovuta. Tilson Magombo, MBC News. Ndi nkhani imeneyo tafika pamapeto pa nkhani zathu mmawa uno, koma tisanasiyane tionenso mitu yake. Wachiwiri wina kwa mtsogoleri wa dziko lino a Enoch Chihana wapereka thandizo la zinthu zosiyanasiyana kuphatikizapo makina a X-ray pa chipatala cha Rumphi. Zokonzekera zonse za chisankho chachibwereza chomwe chichitike pa 17 March mdziko muno zili mchimake. Ndipo wa 2025. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Mercy Zamawa. Mmawa wabwino. Chibwana, chibwana chimalata. Chibwana, chibwana chimalata. E chibwana, chibwana chimalata. E chibwana, chibwana chimalata. Ukakhala pabwino, poyipa pamayitana. Chibwana, chibwana chimalata. Ukakhala pa ntchito, ulova umakodola. Chibwana, chibwana chimalata. Ukakhala pabanja, umbeta umayitana. Chibwana, chibwana chimalata. Chibwana, chibwana chimalata.